السلام عليكم ومرحبا بكم في لا دوزيام معنا في لا دوزيام فيديو دي كونسيبت دو باز دو لا كونتابيليتي جينيرال اللي غنشوفو فيه لو بيلون اللي هو لو بروميي دوكيمون كونطابل ولا لو بروميي ايطا دو سانتيز اللي اي واحد بغى يقرا لا كونتابيليتي غيشوف هاد لو دوكيمون هو الاولاني غيشوفو سي لو بيلون. وهاد لو بيلون راه هو واحد لا سيكونس واحد لو كور بلي سامبل واحد لو شابيتر بلي سامبل. هاد لو بيلون شنو بلا بغينا نعرفو شنو هو هاد لو بيلون بطريقه سهله. نامبورت كيل بيرسون اونتر نو عنده ان بيلون، يقدر يشوف شنو عنده في جيبو. كاين عنده فلوس كيقول هنا راه عندي لارجون دو بوش، راني مسلف من عند اكس ان سوم دارجون راه سيتين دات، راه مسلف ان اوتر بيرسون ايكغيك راه سيتين كرايونس، راه عنده مثلا عنده ممتلكات كالكونك، عنده مثلا بيسيكلات، عنده كارطابل، عنده بورطابل، عنده موتوسيكل، عنده هادو سي دي باتريموان ديال هاد لا بيرسون لا بغى يدير لو بيلون ديالو. دونك هنا يعرف من هاد لو بيلون لا سيتياسيون باتريمونيال ديالو ولا سيتياسيون فينونسيير ديالو، يعرف الوضعيه الماليه ديالو كي دايره، ويعرف الممتلكات ديالو كيفاش دايره. هذا سي لوبجيكتيف ديال هاد سي لوتيليتي دو بيلون، لوتيليتي ديال هاد لو بيلون تعرف به لا سيتياسيون باتريمونيال ديالك وتعرف به لا سيتياسيون فينونسيير ديالك. ولا نمشيو سي ان بيلون دو كومبيتونس، كل واحد عنده ان بيلون دو كومبيتونس، يعرف فين هما لي موديل اللي كيميتريزي وفين هما لي موديل اللي ما كيميتريزيش. كيقرا الماتيماتيك مزيان راه كيميتريزي الماتيماتيك، كيقرا لا ستاتيستيك مزيان راه تيميتريزي لا ستاتيستيك، تيقرا لونفيرونمون د لونتربريز مزيان راه تيميتريزي لونفيرونمون د لونتربريز، تيقرا الماركتينغ ولكن ما تيميتريزيهاش مزيان داك ما تيميتريزيهاش. دونك يعرف هنا هاد الباتريمون ديالو في هاد من لي كومبيتونس ديالو. ميم شوز بوغ لونتربريز، تا لونتربريز ملي كدير هاد لو بروميي ايطا دو سانتيز ولا لو بروميي دوكيمون كونطابل غتعرف الوضعيه الماليه ديالها والوضعيه تاع الممتلكات ديالها، تعرف بيه لا سيتياسيون باتريمونيال ولا سيتياسيون فينونسيير ديالها ا ان دات دوني في واحد التاريخ معين. وهاد لو بيلون راه فيه 4 تيب، 4 تيب دو بيلون. بروميي بيلون هو اللي غنشوفو في هاد لا فيديو هو لو بيلون دو ديبار، لو بيلون دو ديبار وكديرو لونتربريز مره واحده في لافي ديالها، في لافي ديالها اللي هي 99 عام كدير فيه مره واحده لو بيلون دو ديبار، تحصي فيه الممتلكات ديال لي غوسورس ولي زومبلوا اللي كاينه عندها. Deuxième bilan, c'est le bilan de clôture qui est la fin de l'exercice, la fin d'année. La comptabilité, l'année s'appelle exercice. L'année, l'âme qui s'appelle exercice. C'est-à-dire le bilan de clôture qui est la fin de l'exercice. Troisième bilan qui est au début de l'exercice suivant, qui s'appelle bilan de réouverture. Bilan d'ouverture. كتبدا به العام بيلون دوفيرتير. وكاين لو بيلون فينال اللي كيدار ملي كتحبس لو كونطرا لونتر، ملي كتحبس الشركه بمره سي لو بيلون فينال. دونك 4 تيب دو بيلون اللي ممكن تشوف. دونك هاد لو بيلون دو ديبا وكلشي غنشوفو فيهم لي ميم اليمون، لي ميم الا بغات تختلف غير لا دات فوقاش غيدارو. دونك عندي لومبلوا لي ريسورس اكتيف باسيف ديما كاينه بيناتهم ليغاليتي. ونشوف دي زيكزارسيس كوريجي ونعرف كيفاش كيتكلاساو لي زيليمون دو لاكتيف و لي زيليمون دو باسيف. دونك شوف لا نوسيون دي بيلون. دونك لو بيلون est un tableau représentatif de la situation patrimoniale d'une entreprise à une date donnée. نعرف بيه الوضعية ديال الممتلكات ديال لونتربريز في واحد التاريخ معين. وهاد لو طابلو سو ديفيز en deux parties. كاين عندي la partie gauche comporte les emplois، كاين فيها les emplois، وهاد les emplois كيتسماو actif، on l'appelle actif. à gauche c'est-à-dire على اليسار ديالي بارابور لا في ولا بارابور او طابلو ولا بارابور لا سيتياسيون اللي انا فيها.
اللي على اليسار ديالي راه سي لي زومبلوا واللي على اليمين ديالي سي لي ressources اون لابيل باسيف. وهاد لو بيلون خاص لونتربريز ديرو مره واحده في العام. شكون كا بارتيكيلي الا كانت لونتربريز يلاه بادي كدير لو بيلون دو ديبار ولو بيلون دو كلوتير. دونك هاد لو بيلون اللي غيكون اوبليغاتوار هو لو بيلون ديال لا فان د ليكزارسيس، سي لو بيلون دو كلوتير، حيت على قبالو لونتربريز خاصها تخلص الضرائب، منو غتشوف الباتريموان، منو غتشوف لو ريزلتا اكسيتيرا. دونك هاد لو بيلون كيتصايب او موان اون فوا باغ مره واحده في العام، وكيتصايب ابارتيغ دي نورم دو بريزونطاسيون ليغال، كيتصاوب بواسطه القانون. عندو واحد لا بريزونطاسيون موحده ما بين لي زونتربريز، بريزونطاسيون نورماليزي، بريزونطاسيون اونيك على لونسومبل دي زونتربريز. وهاد لو بيلون ملي كيتصوب خاصها تحتفظ بيه لونتربريز 10 سنين، تحتفظ بيه 10 سنين بوغ نابورت كيل كونترول. ملي غتجي اوديت ملي غيجي شي واحد يدير لها تفتيش خاصها تعطيه هاد لو بيلون، دونك خاصها تحتفظ بيه 10 سنين. دونك لا بريزونطاسيون سكيماتيك دي بيلون دي سي بيلون دو لونتربريز، كندير لو نون دو لونتربريز وكندير لا دات ديتابليسمون دي بيلون. عندي سي لاكتيف مونطون باسيف مونطون. هاد لاكتيف راه سكو بوسيد لونتربريز، اشنو اللي كتملك لونتربريز. مثلا عندها دي زورديناتور، عندها دي بيرو، عندها دي شاز، عندها ان لوكال، عندها دي فواتير، عندها دي فيكيل، عندها هادي سكو بوسيد لونتربريز. عندها فلوس في لا بونك، عندها فلوس في لا بتيت كاس في القابطه اللي كاينه في لونتربريز سيتير. هادو سكو عندها دي مارشانديز دو لو ستوك ولا دي ماتيير بروميير دو لو ستوك، ديزي تو سكي بوسيد لونتربريز. اشنو كتملك هاد لونتربريز، اشنو كاين عند لونتربريز؟ سو سون دي زومبلوا ou ce sont des utilisations ديال هادوك الموارد ديالها. وكندير لو توتال داكتيف. بوغ لو باسيف دو فيان سكو بوسيد لونتربريز، من جينا هاد الشيء اللي كتملك هاد لونتربريز، من جينا هادشي اللي كاين عند لونتربريز. كان عندنا راس المال صرفناه في اللوكال، صرفناه في دي زيليمون دون لو ستوك، سوا دي مارشانديز سوا دي ماتيير بروميير سوا دي سينيرجي سوا دي برودوي فيني، ولا صرفناه ان فيكيل ولا ان فواتير، ولا حطيناه ان سوم دارجون دون لا بونك شاد اسم لو كابيتال حطيناه في لا بونك، ولا خدينا دي كريدي باش جبنا هادشي اللي كاين عند لونتربريز. سو سون دي ريسورس او سو سون دي زوريجين دو فون. وهاد لي زومبلوا نقدروا نقولوا هاد لاكتيف نقدروا نقولوا سو سون دي ديستيناسيون دو فون. مين جبنا هاد لي فون فين صيفطناه؟ سي لو توتال دو باسيف، توتال دو باسيف. دونك هاد لي زيليمون اللي كاينين في باسيف كلهم سو سون دي ريسورس سوا بيرمانونت سوا سيركيلونت اكسيتيرا. عندنا لو توتال دو باسيف، دونك لو توتال دو باسيف est égal le total de l'actif, où chaque élément de passif finance un élément d'actif. Chaque ressource finance un emploi. La notion des ressources et des emplois, les ressources expriment le montant et l'origine des fonds se trouvant à la disposition de l'entreprise. Les ressources, الاصل ديال الموارد ولا اللي كاينين على ديسبوزيسيون دو لونتربريز، لوريجين دو فون على ديسبوزيسيون دو لونتربريز. هادو هما لي ريسورس، لوريجين دو فون. من جايبين هاد الفلوس هما لي ريسورس، من جبنا باش مولنا هاد لونتربريز. وكيتكتبوا ادغوات دي بيلون conventionnellement à droite du bilan, on dit au passif. Les emplois, les emplois correspondent à l'utilisation de ces ressources mises à la disposition de l'entreprise. Les ressources les كاينين à la disposition de l'entreprise, l'utilisation ديالهم هما les emplois. وكيتكتبوا à gauche on dit à l'actif. كنسجلوهم في l'actif. نشوفوا application numéro 1. Les éléments constituant le bilan de l'entreprise ABS
se présente au 2/1/2019. Les ressources, c'est un capital, c'est 400 000 dirhams. Le capital se compose par 3 éléments. Premier élément, c'est l'apport en nature, c'est des biens ou des créances. مثلا إذا كانت هاد l'entreprise غتكون فيها مشاركين فيها 3 personnes لا 4 personnes لا 5 personnes، واحد بغى يتطوع يقول غنجيب ان ابور اونيتي. فين ما نسمع ابور غنعرف سي لو كابيتال، غنجيب دي زيليمون توشابل، دي زيليمون اللي ملموسين سوا دي بيان سوا دي كريونس سيتير. غنجيب مثلا دي زيموبيليزاسيون غنجيبهم ليكم. غنجيب لو ماتيريال سي ابور او ناتور، سي ابور او ناتور. الاخر ما عندوش او ناتور غيجيب او نيميرا غيعطي الفلوس. Un troisième personne ما عنده لا ماتيريال لا فلوس، غيجيب ابور اون اندستري، غيجيب لو سافوار فير، غيتشارك معاهم بلي كومبيتونس ديالو. لومبران اوبري دي ستابليسمون دو كريدي، الا ما قدناش هاد راس المال اللي جمعوه هاد لي بيرسون كنتسلفو من عند ان بنك. تسلفنا مثلا مع ان بنك 100 000 emprunt auprès des établissements de crédit, soit une banque, soit une société de crédit. Les emplois, faire les éléments, شرينا بهم un matériel outillage، وهذا le matériel outillage نلقى فيه سي matériel de production، matériel industriel، une machine industrielle، instrument de production، des outils de production، أي حاجة غنستعملها باش ندير بها الإنتاج. سي matériel et outillage. غنشري بها دي marchandises de 60 000 dirhams stock de marchandises، غتكون عندي لا marchandise en stock. دي points en banque غنحط منها une partie dans la banque c'est 100 000 dirhams، غنحط منها une partie dans la petite caisse de 40 000 dirhams، c'est ندوز بها لي بتيت اوبيراسيون اللي نخلص بها الدماء، نخلص بها الضوء، نخلص بها لي بتي مونطون غيتخلصوا من هاد لا بتيت من لا كيس دو لونتربريز. Travail à faire, présenter le bilan de l'entreprise ABS au 2/1/2019. Donc bilan de l'entreprise ABS au 2/1/2019. Les emplois غيتحطوا في l'actif, les ressources غيتحطوا في le passif. Des matériels outillage, marchandises, des points en banque ou tout simplement banque, des points en caisse ou tout simplement caisse. C'est 500 000. La partie passive, c'est capital social. هنا le capital social ملي كيكونوا des personnes مشاركين ولكن des associés اللي مصايبين l'entreprise كدير capital social. ولا يكون عند لو نون دو لونتربريز ان نون اوتر كو لو نون بروبر، ما تكونش سميه ديال شخص، بحال هنا ابي اس ماشي سميه ديال شخص، تكون نامبورت كيل نون اوتر كو لي نون بروبر. سي كابيتال سوسيال نعرفها راه ان، ولا تكون عندي ان سوسيتي. اذا كانت ان سوسيتي اوتوماتيكمون راه غندير كابيتال سوسيال. ملي كيكون كابيتال سوسيال نعرف راه لونتربريز مشاركين فيها كثر من جوج، deux ou plusieurs personnes، au moins deux personnes. باش ندير كابيتال سوسيال وباش نعرفها خاص يكون ان نون اوتر كو لي نون بروبر، ولا تكون سوسيتي. كان ان نون بروبر راه نعرفها كابيتال بيرسونيل، ولا تكون une entreprise individuelle ندير كابيتال بيرسونيل. 400 000 emprunt auprès des établissements de crédit c'est 100 000، 500 000. L'application numéro 2 a dit le bilan de l'entreprise Abdoul se compose au 2/1/2020 par les éléments suivants: un local commercial ou des ou construction ou bâtiment فين محطوطة l'entreprise, le siège social de l'entreprise. Des fournisseurs شنو كيتسالونا لي فورنيسور، بيع لنا دي مارشانديز بالكريدي، شارين عندهم دي مارشانديز بالكريدي. سي اون ريسورس كريونس كليون، حنا مسلفين لي كليون، بايعين لي كليون بالكريدي. دونك هنا
c'est une créance client, c'est un emploi, fait partie des éléments de l'actif. Emprunt auprès des établissements de crédit. Nous avons une banque ou une société de crédit. C'est une ressource. Stock de marchandises. C'est la marchandise en stock. Dépôt en banque. Flux ديالنا في la banque. C'est un emploi. Subvention d'investissement reçu. الدولة معونانا بإن subvention. معونانا على الاستثمار. C'est une ressource. Un capital à déterminer. بعدا n'importe quelle entreprise خاص يكون عندها un capital. Le capital c'est un élément obligatoire pour l'entreprise. ما يمكنش نتصور une entreprise ما عندهاش le capital. كان عندي un bilan وما كاينش le capital obligatoire خاصني نحسب le capital. Mobilier. Concernant les mobiliers, les chaises, les tables, les bureaux, les placards, les comptoirs, n'importe quel élément mobile في le bureau كيتحرك عندي في le bureau. Travail à faire, présenter le bilan de l'entreprise Abdoul. Donc mobilier, c'est ce que possède l'entreprise, c'est un emploi, c'est fait partie de l'élément de l'actif. Donc les éléments d'actif et les éléments de passif غنكلاسيهم suivant un ordre. بالنسبة les éléments donc le système comptable بعدا qui classe les emplois de l'actif par ordre de liquidité croissante et le passif par ordre d'exigibilité croissante. La liquidité croissante, la liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance à être transformée en monnaie. القدرة باش يتحول un bien ou une créance en monnaie ou en numéraire باش يتحول en numéraire. L'aptitude de se transformer un bien ou une créance en numéraire. باش نحولو شكون هو اللي غيقدر يتباع بالزربة، اللي غيقدر يتباع بالزربة واللي غيقدر يتحول en monnaie بالزربة بحال مثلا لاكيس غيكون عندي في لو با du bilan. Le bas de l'actif du bilan, c'est plus liquide. Ou les récours moins liquides, c'est les frais préliminaires. L'entreprise. Les frais engagés lors de la création de l'entreprise. C'est les frais préliminaires. qui هما الأولين. وكتبقى جاي وكنقارن شكون هو اللي يقدر يتحول بالزربة أو موني. ولا نقول شكون هو اللي يقدر يتباع بالزربة ويتحول لنا أو موني. L'exigibilité. L'exigibilité étant la date qui sépare une dette du moment de sa naissance au moment de son remboursement. نشوف فين هي l'urgence de règlement. L'urgence de règlement. L'urgence de règlement des dettes. نشوف نهار خديت لا dette وفوقاش غنخلصها. Les moins exigibles غيكونوا en haut des passifs غيكونوا في الفوق ديال الباسيف و les plus exigibles غيكونوا في التحت ديال الباسيف en bas des passifs. نشوف la correction bilan de l'entreprise Abdoul ou de 1-2020 عندي un local commercial. هاد لو local commercial parmi هاد les éléments اللي كاينين عندي local commercial هو فين حاطين l'entreprise. c'est 200,000 نقارنوا مع موبيلي شكون هو اللي يقدر يتحول بالزربه اون موني ولا اون نيميغير باش نبيع دار نقارنها مع ان شاز. دونك شاز كيتباع قبل من دار كيتحول بالزربه اون موني على ان باتيمون ولا ان لوكال. دونك غيكون دونك لو لوكال سي موان اكزيجيبل كو لو موبيلي. لا مارشانديز راه كاين عندي دي كليون تيشريو من عندي هاد لا مارشانديز. Les clients تياخذوا من عندنا لي مارشانديز. دونك لا مارشانديز سي بلي ليكيد كو موبيلي. باش نبيع عندي موبيلي هاد لاشيز راه كنبقى نفكر واش غنبيعها واش ما غنبيعهاش مي لا مارشانديز راه كاين لو كليون غاليفري لي لا مارشانديز. دونك سي بلي ليكيد كو الموبيلي. لي كرايونس كليون. دونك هاد لا مارشانديز ملي كيدي من عندي لا مارشانديز راه كيخلصني ويقد اون ميم طون يجيب معاه la liquidité قد يجي مع السيولة باش يخلصني. دونك les créances clients c'est plus liquide que la marchandise, c'est 20,000. Puis dépôt en banque.
ou tout simplement c'est la banque. C'est 105 000. Donc la banque راه لا كارت كيشي كندير لا كارت كيشي كنجبد الفلوس ولا كندي ان شيك كنحولو اون موني سهل من البلي ليكيد كو لي كليون ساتر. دونك 420 000. دونك كابيتال بيرسونيل. علاش كابيتال بيرسونيل؟ حيت عندي ان نون بروبر عندي عبدول a déterminé, puis ces subventions d'investissement aussi concernant le capital personnel, les associés الناس اللي مصوبين l'entreprise كيجيبوا l'entreprise كيحطوا ليها راس المال. دونك هذا راس المال كيولي une dette de l'entreprise envers les associés وما كيريكيبيريو على 99 عام حتى كتسالي لو كونترا دو لونتربريز، حتى كتسالي لا دوغي دو في دو لونتربريز. عاد باش يقدروا يريكيبيريو لو كابيتال ديالهم، يقدروا يريكيبيريو هاد راس المال. كاين اللي يجيب ابور ناتشير، كاين اللي يجيب ابور نيميريك اكسيتيرا. وهذاك لابور اندستري اللي هضرنا عليه سي بلي ديفيسيل ا ايفالي، ما كنستعملوش في المغرب بزاف. شرنا لي سيفونسيون دانفستيسمون. هاد لي سيفونسيون دانفستيسمون حيت كيجيو من ورا لو كابيتال. ما عنديش راس المال، انا باقي كاع ما بديت، ما يمكنش الدوله تعطيني مساعده. هادشي علاش راها ليرجونس دو ريغلومون دي ديتس. هاد السيفونسيون كتكون ابري لو كابيتال بيرسونيل، حيت ماشي ديما غتكون عندنا ان سيفونسيون. L'emprunt auprès des établissements de crédit. Le règlement de l'emprunt auprès des établissements de crédit كتمشي من 1 an حتى ل 25 ans على حساب لا durée دو l'emprunt، على حساب لو كونترا اللي غنديرو مع لا بنك ولا مع لا سوسيتي دو كريدي. Puis dette fournisseur ou tout simplement fournisseur. هاد الفورنيسور راه كنشريو من عندو لا مارشانديز وكنخصنا نخلصو، كتكون une dette circulante، une dette à court terme، تكون بلي exigible que l'emprunt. 30 000, le total c'est 420 000, total actif est égal total passif, total actif est égal total de passif, ou le total des emplois est égal au total des ressources. Et chaque ressource finance un emploi, ou chaque élément de passif finance un élément de l'actif. L'élément de l'actif est égal 420 000 est égal le total des passifs, le capital plus 50 000 plus 70 000 plus 30 000. Donc le capital est égal 420 000 moins 50 000 moins 70 000 moins 30 000. Donc le capital est égal 270 000. 270 000 dirhams. 270 ألف درهم. دونك نحيد له كنمسح له كابيتال ونكتب بلاصه 270 000 ولا جمعت لو توتال دو باسيف غنلقى 420 000. Donc la présentation des bilans suivants, le code général de la normalisation comptable, c'est les éléments de l'actif, le bilan de l'entreprise, c'est le nom de l'entreprise, la date d'établissement du bilan, l'actif montant. L'actif se compose en trois éléments. C'est l'actif immobilisé, c'est de la classe 2. L'actif immobilisé regroupe les éléments de l'actif destinés à rester de façon durable dans l'entreprise. L'ensemble des éléments اللي غتشري l'entreprise وغتحتفظ بهم durablement dans l'entreprise pour une durée supérieure à une année. تحتفظ بهم أكثر من عام. تلقى فيها l'ensemble des immobilisations. L'ensemble des immobilisations, soit en non-valeur, soit incorporelle, corporelle, financière. C'est l'actif immobilisé. L'ensemble des éléments اللي غتحتفظ بهم possédés par l'entreprise et conservés pour une durée supérieure à une année. Supérieure à une année. L'élément suivant c'est l'actif. L'actif immobilisé qui est في la classe 2 au niveau de plan comptable. حنا حتى لدابا حنا خدامين بلا باج 46 47 بالصفحه 46 47 دي بلان كونطابل. هو واش خدمنا هاد لي زيليمون. البلان كونطابل سي ان ليليمون اوبليغاتوار هو لا كالكيلاتريس. دونك لاكتيف سيركيلون اور trésorier. L'actif circulant hors trésorier regroupe l'ensemble des éléments de l'actif résultant d'opérations faisant partie du cycle d'exploitation. Le cycle d'exploitation et
qui, en raison de leur nature, n'ont pas de vocation à rester durablement dans l'entreprise. هادو des éléments ما غتحتفظش فيهم l'entreprise أكثر من عام. دوك يكونوا des éléments عندهم قل من العام. كنلقى فيهم لي ستوك وكنلقى فيهم لي كريونس غتحتفظ بهم قل من العام. وتلقى معاهم لي تي في بي اكسترا. هادي سي لا كلاس 3 دي بلان كونتابل. فالبلان كونتابل ملي غنبدا نقلب في بلان كونتابل اللي كيبداو بلو شيفر 3 بلو نيميرو 3 راهما لي زيليمون دو لاكتيف سيركيلون اور تريزوري ما فيهمش لا ليكيديتي. شوف troisième élément c'est la trésorerie active, c'est la première partie de la trésorerie, la première partie de la classe 5. كنلقى فيهم لا ليكيديتي غنلقى لا بنك لا كيس etc. regroupe l'ensemble des soldes bancaires, débiteurs au bilan et des valeurs en numéraire disponibles. Soit la banque, soit la caisse, soit le centre de chèques postaux. C'est la fikina soyoula ديال l'entreprise. Total actif. Les éléments de passif ou les éléments de passif, le premier élément c'est le financement permanent, de regroupe les ressources permanentes de l'entreprise, les dettes permanentes de l'entreprise. Regroupé dans la classe IN, regroupe l'ensemble des ressources d'intérêt supérieurs à un an à l'origine. Intérêt supérieur à une année. C'est financement permanent. Pour deuxième élément, c'est passif circulant hors trésorier. C'est dans la classe 4 et regroupe l'ensemble des dettes circulantes dans l'entreprise au résultant des opérations de cycle d'exploitation. Des opérations de cycle d'exploitation. Et des opérations aussi hors cycle d'exploitation. Les passifs circulants regroupent les ressources à court terme, les ressources circulantes, les dettes circulantes. Hors trésorerie, mais flous. Et la trésorerie passive, la trésorerie passive regroupe l'ensemble des soldes bancaires créditeurs. Créditeurs au bilan remboursable dans un délai et dans des délais contractuellement définis à court terme. Ne dépasse pas 3 mois. La trésorerie passive, le crédit d'escompte, le crédit de trésorerie, la banque solde créditeur, mais qu'est-ce qu'on la banque, mais pour faciliter la caisse, quelques opérations. Puis le total de passif, la trésorerie passive, qui c'est la deuxième partie de la classe 5. يا اما نبقى خدام بحال هكا بحال بهذا لو بيلون ندير لاكتيف ايموبيليزي لاكتيف سيركيلون تريزوري اكتيف فينونسمون بيرمانون باسيف سيركيلون تريزوري باسيف ولا نزيد لي غيبغيك كل وحده نحدد ليموبيليزاسيون اون نون فالور بوحدها لي زيموبيليزاسيون انكوربورال بوحدها وندير فيها لي زيليمون ديالها غنشوفوا تا هو فيه ان نشوفوا ابليكاسيون غنديروا فيها هاد لي غيبغيك بغينا نخدموا بحالكم بغينا نديروا بلي غيبغيك. Donc toujours le bilan est en équilibre par l'égalité, l'actif est égal passif. J'ouvre l'application numéro 3. Le bilan de l'entreprise Espoir se compose au 15/9/2020 par les éléments suivants. Un local commercial. Un local commercial, c'est construction. Ou le dépôt de stockage de l'entreprise. في غتحط l'entreprise ou le siège social de l'entreprise. C'est un local commercial فين محطوطة l'entreprise. C'est construction ou bâtiment. ديت fournisseur ou tout simplement fournisseur داكشي اللي كيتسالونا لي fournisseurs ملي كيبيعوا لينا un élément de stock. créance client ملي كنبيعوا لان client وكنبقاو نتسالوه c'est créance client ou tout simplement client. l'emprunt obligataire ملي كنكونوا مسلفين ان emprunt من عند بزاف ديال لي بنك ولا من عند بزاف ديال لي سوسيتي دو كريدي. stock de marchandises, la marchandise اللي كاين عندي في لو ستوك matériel de transport, soit des véhicules, soit des camionnettes, des voitures, des motocycles, des bus, des bateaux, des avions, etc. كاع les moyens de transport اللي كاينين عند l'entreprise, l'ensemble des moyens de transport اللي كاينين عند l'entreprise. L'organisme social, les organismes sociaux ce sont des ressources
au moins ملي كتقطع تاع les salariés des cotisations مثلا pour la caisse nationale de la sécurité sociale pour la mutuelle كتقطع عليه des cotisations باش تفيرزي لي في la mutuelle عاد une assurance privée ولا عاد l'assurance maladie obligatoire la caisse de retraite ملي كتقطع عليه وكتفيرسي ليه في la caisse de retraite c'est organisme sociaux c'est organismes sociaux هادو كتقطعهم لي salariés وكتفيرسيهم لهاد les organismes sociaux وهذيك لا بيريود اللي كيبقاو في l'entreprise ce sont des ressources à court terme pour l'entreprise. Le capital قلنا كي نعدي sur le capital personnel capital social نعدي l'entreprise espoir donc ماشي un nom propre donc c'est un capital social. Prêt immobilisé c'est 50 000 prêt immobilisé ملي كتكون l'entreprise مسلفة les salariés à une durée supérieure à une année مسلفة فلوس les salariés ولا مسلفة un tiers pour une durée supérieure à une année c'est prêt immobilisé. Crédit d'escompte ملي غتكون l'entreprise بايعة لا بنك des effets de commerce كتاخد من عندها c'est crédit d'escompte. Dépôt en caisse فلوس ديال l'entreprise اللي كاينة في la petite caisse c'est plus liquide c'est emploi ou c'est fait partie des éléments de l'actif. Présenter le bilan de l'entreprise Espoir au 15/9/2020. Donc on dit bilan de l'entreprise Espoir au 15/9/2020. Les éléments de l'actif immobilisé on dit c'est construction de 100 000 construction il y a le local commercial le siège social le dépôt finhata l'entreprise le stock d'IANA par exemple les ateliers de l'entreprise c'est construction. Matériel de transport on a au moins les véhicules au moins les camionnettes au moins les voitures de service etc. 105 000. Prêt immobilisé قلنا هو l'entreprise ملي كتكون مخرجة des créances financières فلوس ديالها مخرجاهم الان salarié مخرجاهم الان tiers مخرجاهم l'autre que le client عاطي مسلفان فلوس pour une durée supérieure à une année 50 000. L'actif circulant c'est 40 c'est la marchandise c'est 40 000 au stock de marchandises client aux créances client c'est 20 000 et la trésorerie active c'est la caisse 55 000. Donc la caisse c'est plus liquide كنحل القابضة كنلقى الفلوس سهلة باش la transformation en monnaie de transformer en monnaie c'est la petite caisse هي التحتانية. Donc le total c'est 470 000. Donc le capital social c'est à déterminer. L'emprunt obligataire c'est 70 000. L'emprunt obligataire c'est moins exigible que le capital social. C'est comme si c'est 25 ans. من une année c'est 25 ans. L'élément suivant c'est le fournisseur c'est 30 000. L'organisme social c'est 10 000. Crédit d'escompte c'est 5 000. C'est fait partie de la trésorerie passive. L'organisme social, c'est une dette à court terme. C'est une dette à court terme. Le total, c'est 470 000. Donc, le capital, le total actif est égal total passif. Total actif est égal total passif. Total actif, c'est 470 000. Total passif, c'est capital plus 70 000 plus 30 000 plus 10 000 plus 5 000. Donc, le capital est égal 470 000 moins 70 000 plus 30 000 plus 10 000 plus 5 000. Donc le capital est égal 355 000 dirhams. 355 000 plus le capital, c'est 355 000. Donc il y a le total de passif, c'est 470 000. J'ouvre l'application numéro 4. C'est le 29/2020. La situation patrimoniale de l'entreprise Ali se compose par les éléments suivants. Le fonds commercial, c'est 140 000. Le fonds commercial, je vous les éléments les reconnus. C'est un emploi pour l'entreprise. C'est fait partie des éléments de l'actif. C'est une immobilisation incorporelle. Les dettes fournisseurs, c'est 200 000. Créances clients, c'est 100 000. Emprunt auprès des établissements de crédit, 340 000. Stock de marchandises. Des véhicules. Les véhicules, c'est un matériel de transport véhicule araba. Des dettes des tables et des chaises c'est 30 000. C'est mobilier de bureau. Dépôt en banque
à déterminer des personnel créditeur. هنا le personnel ملي غيكون هو مسلف l'entreprise هو مسلف l'entreprise salarié مسلف l'entreprise c'est une dette à court terme كاينه في لو باسيف circulant hors trésorier. هذا البيرسونيل كيتسالو l'entreprise هما كيتسالو l'entreprise c'est personnel créditeur كيتسال l'entreprise. capital personnel ولا كان ديبيتور personnel ديبيتور l'entreprise كتكون تسال لو سالاري كاين في l'actif circulant hors trésorier. matériel et outillage هنا قلنا capital personnel c'est 800,000 matériel outillage c'est 230,000 crédit de trésorerie هنا ملي كتفاسيليتي لنا لاكتيفيتي لا تريزوروري لا سلفتنا شي حاجه تريزوروري جينيرال سلفتنا ان كريدي كالكونك دو 5000 باش تفاسيليت لنا لاكتيفيتي دو لونتربريز باش تسهل علينا لاكتيفيتي دو لونتربريز الا كانت عندنا فيها دي ديفيكولتي. دي بوان كيس ا ديتيرميني ايطا كريديتور ملي كتكون الدوله كتسالنا سي ا كور تيرم كاينه في لو باسيف سيركيلون اور تريزور ملي كتكون كنحسبوا لي زامبو ومازال ما خلصنا سي ايطا كريديتور حسبنا لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي ولا حسبنا لامبو سيغ لو ريفوني ولا حسبنا لامبو سيغ لي سوسيتي ولكن مازال ما تخلصوش كتكون عندنا في ايطا كريديتور كنا حنا كنسالو ليطا سي ايطا ديبيتور غتكون عندنا في لاكتيف سيركيلون اور تريزوريي. Frais de constitution. Frais de constitution, c'est une immobilisation en non-valeur. ما عندهاش une valeur. هادو هما الوراقي ديال لونتربريز باش كنصايبوا لونتربريز باش يوليو لونتربريز عندها الوراقي. باش يولي عندها ريجستر كوميرس باش يولي عندها سيرتيفيكا يولي عندها ان نوبل سيرتيفيكا نيجاتيف باش تولي مسجله في لا ديريكسيون دي زامبو باش تولي عندها لا باتونت سيتير. سي لي frais de constitution. باش كنصايبوا l'entreprise des frais engagés lors de la création de l'entreprise. Construction, c'est le local de l'entreprise. Dépôt et cautionnement versé ملي كتكون l'entreprise حاطه ان غارونتي بحال مثلا بغات تدخل الماء ولا بغات تدخل الضوء كتحط واحد الضمانه على حساب هذاك العداد ديال الماء ولا العداد ديال الضوء على حساب مكانه الضوء ولا المكانه ديال الماء كتحط واحد الضمانه. كانت هذه سي في بارتي دي زيموبيليزاسيون فينانسيير كاينه في لاكتيف ايموبيليزي. كانت غوسي سي في بارتي ديال لو فينانسمون بيرمانون. الا كانت ديبو اي كوسيونمون غوسي كتكون مع الفينانسمون بيرمانون. كانت ديبو اي كوسيونمون فيرسي غتكون سي ان امبلوا غتكون مع لي زيليمون د لاكتيف ايموبيليزي. دونك travail à faire déterminer le montant de la banque et de la caisse sachant que les avoirs en caisse représente 25% des avoirs en banque ولا c'est le 1/4 des avoirs en banque 1/4 ولا 25%. داكشي اللي كاين عندي في لاكيس غيساوي 25% من داكشي اللي كاين في لا بنك. Présenter le bilan de l'entreprise Espoir au 29/2020. عندي لو فون كوميرسيال نذكر بلو فون كوميرسيال لي زيليمون اللي غيكونوا لنا لو فون كوميرسيال هما دروا دبي ملي كتسمع شي حد بغا يشري ساروت ولا حق الكراء سي لو دروا دبي. لو نومبر دو كليونتيل لو نومبر دو كليونتيل شحال كاين عندي من الكليون كيتخدم من هاد لونتربريز في بارتي دو فون كوميرسيال شي حاجه غير ملموسه. ايموبيليزاسيون انكوربوريل. l'emplacement de l'entreprise الموقع ديال l'entreprise فين كاين لا كريديبيليتي د l'entreprise السمعه ديال l'entreprise المصداقيه ديال l'entreprise. هادو سي في هما اللي كيكونوا لينا لو فون كوميرسيال. هادشي ملاش كيتكون لينا لو فون كوميرسيال. لو ماتيريال دو بيرو بحال مثلا ماشين ا اكرير كالكيلاتريس فوتوكوبيور اكسيتيرا كاع لي زيليمون اللي غيكونوا عندنا فوق لو بيرو سي ماتيريال دو بيرو. دونك ندير لو بيلون سويفون لا لوا وكنمشي ناخذ ديما لا باج 46 47 عندي بيلون دو لونتربريز عبدول او 29/2020. هنا في هذا لو بيلون غندير فيه لي ريبريك غندير لي موبيليزاسيون اون نون فالور. هاد لي موبيليزاسيون اون نون فالور هما لي فخي اللي كيتخسروا فيه الاول على لا كرياسيون دو لونتربريز سي ايموبيليزاسيون اون نون فالور. لي موبيليزاسيون الثانيه سي وما عندهاش او تسمات او نون فالور حيت ما عندهاش ان فالور دون لو مارشي. كندي مثلا لو ريجستر دو كوميرس ولا كندير له سيرتيفيكا نيجاتيف حتى حد ما غيشريها من عندي في لو مارشي سي موان ليكيد.
Les immobilisations incorporelles هما les immobilisations immatérielles. Les immobilisations اللي غير ملموسين بحال مثلا لي بروفي دو لونتربريز، لي ديبلوم اللي حاصله عليهم لونتربريز، لي سيرتيفيكا اللي حاصله عليهم لونتربريز، بحال مثلا لو فون كوميرسيال ملي كتسمع لو نومبر دو كليونتير سي ان ايموبيليزاسيون انكوربورال غير ملموسه immatérielle. لي موبيليزاسيون كوربوريل، هاد لي موبيليزاسيون كوربوريل هما لو ماتيريال، هما شي حاجه ملموسه وكتملكها لونتربريز او سي عندها غتحتفظ بها كثار من عام. هذه خاصيه مشتركه ما بين كاع لي زيليمون اللي كاينين في لاكتيف ايموبيليزي سون كونسيرفي ديرابلومون باغ لونتربريز كثار من عام. Les mobilisations financières هما les créances financières de l'entreprise، هما les valeurs financières de l'entreprise بحال les titres واللي كتحتفظ بهم كثر من عام. بوغ لاكتيف سيركيلون غنلقى لي ستوك كاع لي زيليمون اللي كاينين عندي في لو ستوك، سوا لا مارشانديز، لي برودوي فيني، لي ماتيير فورنيتور، لي ماتيير بروميير اكسيتيرا. لي كريونس دو لاكتيف سيركيلون هما لي كليون، داكشي اللي كاين عند لو كليون، داكشي اللي اوتر ديبيتور، l'ensemble des créances à court terme. Les titres aussi اللي غتحتفظ اللي غتشريهم لونتربريز باش تبيعهم سي à court terme. Ce sont des créances à court terme. Les trésoreries actives. Trésorerie active, moi la banque, moi la caisse, c'est كاين فيها seulement trésorerie active. Financement permanent, qui est les capitaux propres et assimilés, كنلقى فيها le capital, les réserves, le résultat, etc. كنلقاو aussi les dettes de financement, هما les dettes à une date de remboursement supérieure à une année. Ce sont des ressources permanentes de l'entreprise. Ce sont des dettes permanentes de l'entreprise. عندهم une durée من une année حتى ل 25 ans. Le passif circulant عندي les dettes de passif circulant. نلقى فيها l'ensemble des dettes à court terme. وكندير نضيف لي زيليمون. عندي البروميير إليمون في لي زيموليزاسيون أون نون فالور هما لي فخي دو كونستيتيسيون ولا لي فخي بريليمينير ولا لي شارج à répartir sur plusieurs. لي فخي دو هما لي فخي دو كونستيتيسيون، نلقى فيها لي فخي دو كونستيتيسيون، لي شارج à répartir sur plusieurs exercices، نلقى فيها aussi les primes de remboursement etc. في لي زيموليزاسيون أون نون فالور كيكونوا موان ليكيد سي 10 000. Les immobilisations incorporelles, le fonds commercial, c'est 140 000. Les mobilisations corporelles, le premier élément, c'est construction. Le local de l'entreprise, c'est 300 000. Le matériel outillage, les outils de production, les l'entreprise, la production, les outils ou les instruments, les l'entreprise, la production, c'est matériel et outillage, 230 000. هادو شي حاجة اللي ماتيريال، شي حاجة اللي ملموسة. Matériel de transport, moi les véhicules, moi les avions, les bateaux, les voitures, etc. 140 000. L'élément suivant, les immobilisations corporelles, c'est mobilier de bureau, moi les tables, moi les chaises, moi les bureaux, moi les placards, moi les comptoirs, etc. C'est 30 000. Les mobilisations financières, c'est soit prêts immobilisés, soit des titres de participation, soit autres titres immobilisés, soit le dépôt et cautionnement versé. On a des dépôts et cautionnement versés. Il y a 15 dépôts et cautionnement reçus à les dettes de financement. Le financement permanent. C'est 10 000. Pour l'actif circulant hors trésorerie, le stock c'est marchandises, c'est 300 000. Pour les créances de l'actif circulant, les clients, c'est 100 000. La trésorerie active, la banque a déterminé, la caisse a déterminé. C'est la première question. La première question, le montant de la banque et de la caisse, ضروري خاصني ندير le bilan. La formule total actif est égale au total passif. Donc pour le total, c'est à déterminer le total de passif, le total de l'actif. Donc les capitaux propres, c'est capital personnel. De l'entreprise Abdoul, c'est capital personnel, c'est 800 000. Dette de financement, c'est emprunt auprès des établissements de crédit, c'est 340 000. Le fournisseur, c'est 200 000. Personnel créditeur, c'est 15 000. État créditeur, c'est 20 000. كنا ملي كتكون الدولة
كتسالنا ان امبو كيلكونك، واحد لامبو كتسالى لينا ليطا سي ايطا كريديتو، قلنا سوا لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي، سوا لامبو سيغ لو ريفوني، سوا لامبو سيغ لي سوسيتي. ملي كتكون كتسالنا الدولة سي في بارتي دو دي ديت دو باسيف سيركيلون. كنا حنا كنتسالوها سي في بارتي دو كرايونس دو لاكتيف سيركيلون، سي ايطا ديبيتور. بيرسونيل كريديتور اللي كانوا هما كيتسالونا هاد لي سالاري كيتسالونا في بارتي دو باسيف سيركيلون، كنا حنا كنتسالوهم سي بيرسونيل ديبيتور في بارتي دو كرايونس دو لاكتيف سيركيلون. Et la trésorerie passive فيها crédit de trésorerie c'est 5000. Total de passif c'est 1 380 000. وعندي le total passif est égal total actif, donc total d'actifs aussi c'est 1 380 000 dirhams. Donc ندير la formule اللي غتكون عندي le total actif est égal total passif, وعندي les avoirs en caisse est égal 25% des avoirs en banque. هنا كندير ان سيستيم، وهذا لو سيستيم خصني نبقى عاقل ليه، غتبقى تابعني حتى لا دوزيام اني ان شاء الله. دونك لا فورميل سي كوم سوي، عندي توتال اكتيف تيغال توتال باسيف، عندي دو ايكواسيون. لا دوزيام ايكواسيون سي لا كيس تيغال 25% بونك، وبالطريقه ديال التعويض غنلقى لو مونطون دو لا كيس سي لو مونطون دو لا بونك. دونك هاد لا فورميل غتولي عندي سي 1 260 000 plus la banque plus la caisse، هذا سي لو توتال اكتيف. هذا ملي كنجمعهم سي 1 380 000. دونك اللي غيبقى ما بين لا بنك ولا كيس راه هو 120 000. دونك 1 380 000. Deuxième équation, c'est la caisse est égale 25% banque. On remplace la caisse par sa valeur dans la première équation. هاد لا كيس اللي عندي في لا دوزيام ايكواسيون نشدد 25% بونك ونحطها في بلاصة لا كيس في لا بروميير ايكواسيون. دونك l'équation numéro 1 devient c'est 1 260 000 plus la banque plus 25% banque. La caisse عوضتها 25% banque est égal 1 380 000. وهنا سي لا بنك بليس 25% لا بنك غتساوي سي 1 380 000 موان 1 260 000. ملي غندوز 1 260 000 الجهه الاخرى غتبدل ليها الاشاره. دونك لا بنك فاكتور دو 1 بليس 25%، عملت بلا بنك بقات في بلاصه لا بنك الاولى واحد، وفي بلاصه لا بنك الثانيه بقات 25% est égal سي 120 000. Donc la banque est égale 120 000 divisé par 1 plus 25%. Donc la banque est égale 96 000. وهذه راه غتبقى تعاود عندنا هاد ليكواس. دوك ملي لقيت لا بنك 96 000 نعوضها في لا دوزيام ايكواسيون. Donc on remplace la banque par sa valeur dans la deuxième équation. La deuxième équation devient, l'équation numéro 2 devient, c'est la caisse. La caisse est égale 25% la banque. ou devient caisse est égale 25%. On عوض la banque la valeur ديالها اللي هي 96 000 fois 96 000. Donc la caisse est égale 24 000. La caisse est égale 24 000. ولا جمعت 24 000 مع 96 000 غتعطيني 120 000. وزدت سميتو 24 000 بليس 96 000 بليس 1 260 000 غتعطيني 1 380 000. Donc ندير لو بيلون دابا، نصايب لو بيلون. سي لا دوزيام كيستيون. سي بيلون دو لونتربريز او 29 دو لونتربريز عبدول او 29 2020. ندير لا بنك، نمسح لا بنك وندير بلاصتها سي 96 000 ونمسح لا كيس وندير بلاصتها 24 000. ولا جمعت لو توتال غتعطيني 1 380 000. هذا سي لو بيلون دو لونتربريز عبدول او 29 2020. دونك في لا فيديو بروشين ان شاء الله غنشوفوا لي فارياسيون دي بيلون. دونك